Karbi Lo Charli Asong Dolamara aro lapen ke Kaziranga District Committee atum pen Deithor Karbi Students Union aro anparta Deithor Town Committee a Chairman Mongol Sing Terang atum aphan lamvoi kipipon. Duarbagori MAC constituency keparlo along Karbi Lo Charli Asong Kaziranga District Committee anparta Dolamara aro atum chelang rapet pen kedamtang There achiklo niphai 25 arni KSU mate Karbi Students United Deithor aro atum pen Dolamara Karbi Lo Charli Asong aro atum aphan nongno kejok alamthe lapen ke Dolamara Town Committee a Chairman Mongol Sing Terang, Dolamara Karbi Lo Charli Asong aro achunbang Angel Teron aphan nongno kejok alamthe aputhak pherangke amei phapon. Dolamara Karbi Lo Charli Asong aro atum pen kaningjepon ateng ke kedamtang There achiklo niphai 25 arni kachesongpon ke Deithor Karbi Students United atum aphansi thang chophoponpe lapen ke KSA, KSU aro atum ke kesung along kachetodun nangji atumlo seta Dolamara KSA aro atum aphansi nangkeklem thap ingnek meme pu alamsi ningje thurong puta pherangke angno nangchethandun. Lasi Deithor KSU atum BJP atum alongsi dodun ronglo ma puta alanglitum pen arjupon pado. Anparta Amoron Terang ke Richard Tokbi armelo puta Dolamara Karbi Lo Charli Asong aro atum pen arbok ponthu. Kaziranga pen Andrew Hanse, News 7 Northeast. Nelitum, nanglitum aphan nangchopha ateng pen nangtum kevang apot chorolo, media kehai atum. Je nelitum piningve nanglitum aphan nangchopha nangkok lahenlo, je kedamtang tarik 25 arni je KSU atum nelitum aphan lam klar nangkachipi, nelitum aphan nang-attack rong, personal attack rong. Lapen dak Dolamara Town Committee a-chairman Mongol Sing Terang alangli nelitum aphan nangkipu, nelitum a-secretary aphan personal attack pen alangli nangpu alamthe aputhaksi nangtum athengno pini nelitum ithe theni vetta lam klar mate isi lamvoi hisap nanglitum aphan nangpachiniji lapen Karbi Anglong arat atum aphan pachini pusi nanglitum aphan nangchophalo. Chu kedamtang aphan inut bak aphan kit, hadak an kipidun dolo ma? Mate alangli hem hadak dolo. Alangli hem tong inut bak Dolamara osomar chipiponsi hadak akejoi pen pacharlidunlo ma alangli? La-an alam kaningje. Je Dolamara asor atebok het apen charli ingtungduk. Apotsi nelitum ta akejoi pen, joike pen charli ingtungduk, thek ingtungduk apotsi nelitum ta nelitum a-right lo, phli phli ma ke hadak bi nangnelo, isi bak ke dak ta nangbi me. Roton Ingti ahut ha Model Degree College vanlo, lapen hala Velongbi Harlongbi bilo. Non Richard ahut a-period abang ke alangli halaso college kebi abang ke dak vandet asonte pusi nelitum kachohang chok. Nelitum kaprek kali pudam kali. Je Deithor asor heno pule pudam kali. Deithor asor dangplak dak pule pudam kali. Je MAC atum aphansi puchok. MAC dolo, MAC abang dak ta nangmatha nangji pu aphansi nelitum pudam chok. Secondly, neli ako ithe alam nangkethupo, Mongol Sing Terang. Je la-ansi kematha ajakong kavelo. Je ningkan 14, 15 kedamtang alam, halaso school charlibom lang Gerson Teron alangli. Nelitum non Dolamara branch along secretary lo, alangliphan ipudam pilo. Hala aphrang ke demand oso, demand bang hem ke-demand dam oso pusi alangli ningje. Amuk kuma heni hem ke-demand dam. Halaso pen pini nangchelar nong longlelo ma laso oso? Pini akeme nat vang longlelo ma laso oso? Pini akeme nat si vanglo, pini alang laso akam chi-o danglo. Athe Doctor Tuliram Ronghang la-an kematha keme, la-an kechok alangli ke Karbi Anglong arlo abang ke monsam si do nangpo, monsam si dovek nangji pu alangli kematha keme ajok pini all Karbi Anglong along kedo-an asong, risim kangtang ot asong seme alangli pa-surrender lap. 24 arni nelitum chesonglo, KSA pen nelitum chesongponlo, lapen rat atum ta do, lapen hatum arong asor atum ta, Diphu so rat atum ta do, alangtum pen pensi nelitum chesong rapet. Laso kechesong along 25 arni abang ke neliphan, itum local town chairman neliphan nangkarbokpon dokoklo. Lasi nening dukpik anlo. Athe VDC, town chairman ke Morsing Terang ke lake ningkan ko-an noni alang ke politics along klem-etlo. More than 10 years, 20 years, 30 years anta alang ke politics along klem-etlo. Klem-et abang pusi media along neliphan direct attack ke alang ke chokche nai abang lo lake. Alang ko-an agyan kedo ma, alang ko-an knowledge kedo ma dak ke chini dak. Athe alang ke ne past life alam si kedam lake, ha in 14 years aphrang, ha ne school charli bom ahut alam si alang ke keningje. Lapu le jong dam nang pulote alang personal life ke neta interfere dun un. Alang ke non puta sar thekthelang amonit. Pulote koson. Lasi alang chokche, lasi alang media along diya nangchehangvek nangji. Nelitum Dolamara KSA branch a secretary aphan. Alang jongsi na diya nangchehanghe pute alang ke ansose Dolamara along arat atum ta chinilong, alang ko-an agyan kedo abang ma. Lalo, lapen point 2 abang ke neli keningje kangtung ke lahenlo. KSU atum nelitum along nangchejokdunde. Are KSU pulote nelitum ning isivet si nangpo, alangtum ta isi Karbi Student United amonit atum lo, nelitum ta Karbi Student Association isivet nangpo. Non nelitum kachesong along, ahok alam si nelitum kini kachesong ma jalan ke tovar kave, dilong kave, lapen current kave alam Diphu so arat atum nelitum chesong pilong, alangtum aphan nelitum pupondet ta. Lasi nelitum hang alangtum aphan kepupon ave. Alangtum aphan hang kejong dam ave nelitum. Alangtum nelitum aphan si nangcherap nangji pulo. Sitame nelitum ke kachehang nangji a right ta do. Democratic country along pute right to freedom, right to speak, right to education alam do. Nelitum ajat ahin ta nelitum chesongji ajakong do. Athe pi pulo nelitum kachesong nangkok ke non puta bank nangvanpipelang. Ha Borjuri along si do. Laso bank ke Dolamara ri dokok asonte dak ko-an ne rat atum ale kelongji. Athe non ke ha Borjuri dokok ajoine si monit atum kai kita kedam kevang ko-an ne poisa khorcha lo. Lapen hadak adung arai kedo adukan ke kai an ne vangsi self help group atum chenglok, job card atum pen chenglok, pine atum hadak dampo, dak Dolamara asakuri kedo atum pen chenglok, mama atum ne poisa cholai hadak dampo, hadak saju nangpo, hadak hatum, non hadak atum si ale longra do hadak. Uthan tingai ta nangnelo. Non amang ke rat atum nangsi chinidaklo je KSU atum ke Deithor local, KSU atum ke Amoron Terang lapen Gautam Terang ke Richard Tokbi army lo lake. Lake chinidaklo kadokave rat atum ta, nelitum pupedet sitame chok alangtum si detail si thandaklo. Lapen alangtum ke aning kipung, aning ke ekdom mane full, pilo, mane strongly condemn for us. We would like to say something very special that, mane, strongly condemn lo je nelitum aphan latum KSA atum keklem chokche pusi nangpulo, lapen ke MAC Richard Tokbi aphan kekhamkhe pusi nangpulo. Bonsi pen nelitum kekhamkhe ta kali, ba MAC Richard Tokbi aphan nelitum kelang selet pu ta kali, isivet emethang Duarbagori constituency along a MAC aphan lo pute nelitum ke hang nangkoklo, chiru nangkoklo, pacheng nangkoklo, laphan le hanghe de nelitum ke kaprek constituency along ke nelitum ke hang dam un-elo. Kali putha di don tu. Hang dam un-elo. Oh, ako lapen ke isi Gautam Terang nangpulo, isi ke ingnek meme alam puta nangpulo mati di, ingnek meme alam, chiru meme alam. Lapen ke ibi vera oksi abe kachingtip pu ke alangtum si nangtip ronglo nelitum aphan. Student Union si nangpachebong ronglo non abang ke. Athe alangtum ta non ason son abang ke, alangtum abang ta isi lam klar kipi pulo ta alangtum ke ning kipung pen, aning keso pen ke nangpupedet nangji pulo. Directly point lok, point lok nangpu, alangtum ke third place nangkedodun lagi. Alangtum aphan ke nelitum thangta puponpe. KSU atum tang ho, belek belek organization do, nelitum ke thangta puponpe. Non me nelitum aphan nangjonglo, angkur ave, pulong ave, Santosh Rongpi koso a KSA nelitum chini pusi alang ke. Santosh Rongpi ke already 6-7 years alang ke KSA along chepaduk tang abang lo. Chepaduk tang abang lo, Central Committee along ta amen tang abang lo. Diphu Lumding Road a KSA lo nelitum ke. Apotsi haladak a through pensi kedamtang an nelitum chesonglo. But non abang ke, non major problem nelitum along abang ke lahenlo je, tovar nangbonailo, Thong Nokbe tan statue nangbonailo, mesen alam lo lagi.